DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 5:04 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po ka News Base asin kan Mega Force Patrol, ako po ang sa idong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, siniguro kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang atab na pagsususpender kan mga klase siring man kan trabaho sa kada bes may bagyo sa Pilipinas. Inian ipinahayag ni NDRRMC Vice Chair asin Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla matapos makaresibinin basbas hali kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para gibuhon ang siring na lakdang. Paliwanag kan opisyal na kadepende an sa indang gigibuhon na pag-anunsyar sa pinakang ultimong report kan Pag-asa manungod sa kusog kan uran, afera sa darang paros asin direksyon kan bagyo. Tinawan doon pa ni Remulla ang importanteng aramon ang darang uran kan bagyo na yan winalat na adal kan nakaaging bagyong Christine. Apat na aldaw bago pa mag-abot ang bagyo, piglalao man na mapaluwas nin report ang Pag-asa manungod sa darang uran kaini na ipapaaram ang tulos sa opisina kan Defensa Civil na ibababa naman sa mga regional counterparts kaini. Mientras tanto, aminado ang DOST Pag-asa na nakaka-experience ng fatigue o pagal ang mga tagapag-report ng bagyo lalo na ngunya na sunod-sunod ang mga kalamidad sa Pilipinas. Sigun kay Ana Solis, pamayo kan Climate Monitoring and Prediction kan DOST Pag-asa, normal ini kung dainin pundo na nagtataon ng update sa bagyo ang mga weather forecasters kan Pag-asa. Kaya naman importante ang support system sa saindang ahensya. Paliwanag kaini, may internal memorandum na ipinagpaluwas sa gabos na meteorologist asin mga weather specialist, siring man ang iba pang tech specialist para magtaoning technical assistance sa mga weather forecasters. Sa siring na paagi, magkakaigwanin pagkakataon ang weather forecasters na makapagpahingalo hali sa oras-oras na pagtao sa publiko kan update sa bagyo. Katakod kaini sa giraray na pinag-inkaminar ni Solis ang publiko na ugalion ang pagiging handa asin aramon ng update kan bagyo para sa magkakanigong aksyon asin makalikay sa anuman na efekto kan kalamidad. Matatandaan sa nakaaging mga bulan asin semana, haros sunod-sunod ang bagyo sa nasyon arog kan Christine, Karina, Marce, asin ngunyan bagyong Ophel, asin Pepito. Uminabot sa sobra sa 9,000 na pamilyas ang mantinidong nasa evacuation centers dahil sa efekto kan bagyong Nika. Sigun sa DSWD, kabaing ininin halos 30,000 na individual na parameters na nakaistar sa halos 600 na evacuation centers. Kadaklan sa mga ini hali sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol asin Cordillera Administrative Region. Katakod kaini 52,000 na pamilya man ang nairehistro kan DSWD na apektado kan kalamidad. Padagos naman ang relief efforts kan DSWD sa mga probinsyas na apektado mantang nakapaghatod na anhensya nin halos 4 milyones de pesos na kantidad kan humanitarian assistance. Padagos na nakatutok ang Department of Agriculture sa efekto kan bagyong Nika sa mga naafektaran lalo na sa Northern Luzon.
Sigun sa DA, sa ngunyan dai pa ining na-register na danyos sa agriculture as in fishery sector. Ongoing naman ang monitoring as in assessment sa aktual na sitwasyon sa mga rehiyon na nagihan kan bagyo. Nagakaigwa naman ang DA ning price monitoring para sa posibleng adjustment sa presyo kan agricultural commodities as in ipigpreparar naman ang Kadiwa trucks bilang logistical assistance para makapaghatod nin mga produkto. Sigun pa sa DA, nakastandby na ang mga ididistribuer na agricultural inputs para sa mga maapektaran na mga paraoma. Siring man ang 25,000 pesos na kantidad kan loan sa irarom kan Survivor and Recovery Loan Program kan asin ang Agricultural Credit Policy Council asin indemnification o kaya indemnification hali sa Philippine Crop Insurance Corporation. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pigsugo na kan Department of Justice and Bureau of Immigration na tulos na ayuson ang pagbabalik sa nasyon kan dating Police Colonel na si Riena Garma hali sa Estados Unidos de America. Sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na sa iyang nakahuro na si Immigration Commissioner Joel Villado tanganing panginutan na nasambit na pagbabalik kay Garma. Naglalaom si Remulla na maigot na kooperasyon ni o kaya sa maigot na kooperasyon ni Garma sa pinagsasagibo nindang investigasyon. Magigirumduman na kan Nobyembre 7 na arestar si Garma asinan sa iyang aki na si Angelica sa San Francisco, California. Nakalibre si Garma makalis bawion kan Quad Committee an sa iyang contempt order. Bareta sa ibang nasyon, nadagdagan pa ang mga gabineteng ipigdesignar ni US President-elect Donald Trump. Sa pinakang ultimong anunsyo kaini, pinagdesignar niya si Florida Republican Senator Mike Waltz bilang sa iyang National Security Advisor. Napili man si dating Arkansas Governor Mike Huckabee bilang masunod na US Ambassador to Israel. Piglalauman na matukaw si Florida Senator Marco Rubio bilang Secretary of State, mantang napili niya si Governor Kristi Noem bilang masunod na Secretary kan Department of Homeland Security. Enot na napili si Representative Elise Stefanik bilang US Ambassador sa United Nations, asin si Tom Homan bilang sa iyang Acting Director of Immigration and Customs Enforcements. Sa lado kan karawat, saro-saro nang nag-arabot sa Pilipinas ang mga parakawat kan Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup sa masunod na semana. Nasa ibang nasyon si Kai Soto, asin guard na si Dwight Ramos, mantang piglalauman na mag-abot sinda AJ Edu asin Carl Tamayo. Sinami ni Gilas Team Manager Richard Del Rosario na maabot man ngayon na aldaw si AJ, mantang sa petsa 15 naman si Carl. Tulos na madiretso si Tamayo sa Inspire Sports Academy sa Laguna kung sa inmapon sa Biyernes an sa indang training camp. Enot nang makakampang kan Gilas an New Zealand sa Nobyembre 21 sa Mall of Asia Arena, asin susundan ini sa laban ninda sa Hong Kong sa kaparehong lugar kaya sa susundan ini nin Hong Kong sa Nobyembre 24. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardila Angel Mustaza. Tata Nems Flora sa Control Technical sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan